Seisan Tallinna raekoja raesaalis ja siin selles paigas on sajandeid raeherrat pidanud õigust mõistma. Sellepärast on siin saalis ka terve rida maale, Johann Aakeni maale 17. Sajandi keskpaigast, mis kujutavad õiguse mõistmist. Kõige aknapoolsem maal minu selja taga kujutab väga tuntud jutustust Uuest testamendist Johannes evangeeliumi 8. Peatükist peatüki algusest, kus Jeesus on tulnud hommikul pühakotta ja tema juurde tuuakse abielu rikkumiselt tabatud naine. Ja variserid ning kirjatundjad toovad selle naise Jeesus ette ja ütlevad, et Moosese seaduse järgi peaks me ta kividega surnuks heitma, sest ta on tabatud abielu rikkumiselt. Millist nõu sina meile annad? Siin pildi peal on kujutatud, kuidas Jeesus kummardab ja kirjutab midagi maa peale. Tõepoolest Johannese evangeeliumis on kirjas, et Jeesus kummardas mitu korda, et maha midagi kirjutada. Ja kui nad ei saa vastust Jeesuselt, küsivad nad uuesti, mida sa siis ütled. Ja Jeesus ütleb, kes on ilma patuta, see heitku esimene kivi. Täpselt selline lause Johannes evangeeliumi 8. Peatükist on ka siin sellel maalil sinna põrandale, kuhu Jeesus viitab või kirjutab, ka märgitud. Kes on ilma patuta, heitku esimene kivi. Piiblist lugedes näeme, et järgneb see, et inimesed lahkuvad. Inimesed lähevad ära, aga kirjatundjad, need kohtumõistjad, kes olid lootnud, et Jeesus tõenäoliselt käsib samamoodi naine, kes on abielu rikkumiselt tabatud, hukka mõista, kuid Jeesus seda ei tee. Me näeme maali peal, kuidas seal taga osa inimesi on hakanud lahkuma, aga mitte veel kõik. Keskajal oli kombeks ka maalidel kujutada neid, kes on sponsoreerinud või toetanud maali valmimist. Ka siin selle maali puhul teatakse, et all paremas nurgas olevad mehed on raehärrad, kes on toetanud selle maali valmimist. Ja küllap oli neil ka põhjust siis seda teha, kas oli neil oma südametunnistusega probleeme või tahtsid nad kinnitada, et nemad on õiglased, õiguse mõistjad, aga samas võib-olla ka armulikud, nii nagu Jeesus. Sest kui Jeesus jääb naisega kahekesi, nagu Johannes meile jutustab, siis laseb Jeesus naisel minna, öeldes, mine ja ära tee enam pattu. See on ka Jeesuse sõnum meile, andes meile armu selleks, et me võiksime meelt parandada. Mitte selleks, et uuesti pattude juurde naasta. Meilegi ütleb Jeesus, mine ja ära tee enam